Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga di pabotohon Jahoba hatuonna, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pare siroha na sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asa rap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parohai mahami, asa uduk hami tulomoni roham. Jala hot hami di hapor seaon nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogut silehononmu, tu akka na porsea diho. Amin. Tangion hamuma patik ni debata sian pesalmen bidu 105 ayat 2. Edehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan akka nabi naen nai sudena. Rap mangidogo kumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami, mangulan na hombar tu patik mi. Amin. Tatopotima dosa tadi joloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahat do hami tubu. Jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalanmu. Macai godang do pangolesian nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangolesian nami. Sai ingot mahami hobbar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, mar pamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Aidang adong ibarnii, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akanagabe pitor, binahen ni basa-basa, marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubusyonna, marhite-hite Kristus Yesusi. Napinan jonjong ni debata, baen habangsa parasian, marhite-hite haporseon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tatangin honma hatani debata nagabe epistel di ari mingguan sian panguhum pidu 5 memuka ayat 1 ayat 12. Dungi maredde masih Debora dot si Barak anak ni si Abinoam di arina sasdadei songonon. Pinuji ma Jahoba ala adong partogi manguluhon Israel. Ala girgir rohani bangsoi sumeahon dirina. Tangihon ma hamu akka raja, jala tarehon pinggolmu hamu akka partogi. Au sadiri tahe naing marede upuji Jahoba. Au naing mamiltik parhinaloan di Jahoba debatani Israel. Ale Jahoba ujuna ruari hosian Seir, uju mamolus hosian luat Edom, humutal tanoi, manetei huhut akka langit, dohot akka obun manetekkon aek. Malala akka dolok maradopon Jahoba, los songoni dolok Sinai maradopon Jahoba debatani Israel. Ujuni arini si Samgar, anak ni si Anat, ujuni akka arini si Jael, tarulang akka dalan Nabolon, jala jolma pardalan-dalan mardalan siad dalan pangaliatan. Hurangan partogi di Israel, hurangan tongon. Paima hehe au si Debora, hehe au gabe inani Israel. Upilit debata akanai baru do Israel, jadi masama hamusuan di harbangan nasida. Hape dangadong Jepang idaun lebu-lebu, manang hujur di tonga-tongani 40.000 halak Israel. Lomo dorohaku mida akasi paretta Israel. Dohot mida halak natoropi, akan argir-gir sumeahon dirina sian lomona. Puji hamu ma Jahoba. Hamu akan nama kuduli halode si hapas pili. Hamu akan nama kuduli palano nauli. Jala hamu akan namardalan pat, marede mahamu. Sikat ne suarani akana pagulut di labung partuaehan, dia dehon boru-boru nuaing disi akka denggan basa ni Jahoba, denggan basa ni partogi Israel, ujuna tuat lao muli tu bahal nabe bangso ni Jahoba marsonang-sonang. Tole ale Debora, tole endehom masada ende, hehe maho ale Barak, jala togihon akka tartaban benaen mi ale anak ni si Abinoam. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau pepsa. Amin.
tidak kon maha porseatai, songon nahina tidak kon didongat tas ha porseon di sandok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogon na suatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imanan tumuhun misi Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, adorang suha bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangungan ni silatus, na mate terpajal di ibana di hau penarsilang, na tuat tuan na torudun tanon, na mulak mangulu di ari patuluhun, na manai tu surgo, la hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogon na suatu dosani. Disibai ibana pa mamulak suatu tanoon, mahungui halat na mangulu do na mate. Au porsia di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopane ala Kristen akan nabadia, do dia sesandi dosa, do dete namandok, mulak mangulu sogut dangning halak nang mate, do dia nguluan nas sora sudah. Amin. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Selamat hari. Saatnya kita akan membacakan tikting untuk minggu ini. Nomor 1 nama minggu ini adalah Minggu Kantate. Ende hon hamuma di Jehovah, ende naim baru. Nomor 3, persembahan. Hari ini Minggu 18 Mei 2025, di ibadah pukul 7.30 WIB, 10 WIB, dan 16.30 WIB, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk kuria, pembangunan, dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk dana pendukung program gereja. Nomor 4, berita anak lahir. Pada hari Rabu 14 Mei 2025, di Rumah Sakit Immanuel Bandung, telah lahir seorang anak laki-laki, anak kedua bagi keluarga pendeta Jeffrey Mansormin Inang Boru Sitanggang. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kita doakan semoga anak yang baru lahir tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Nomor 5, jemaat meninggal dunia. Pada hari Rabu 14 Mei 2025, di Rumah Sakit Santo Boromeus Bandung telah meninggal dunia Ibu Sortani Boru Tambun, tutup usia 87 tahun 10 bulan, lahir 26 Juli 1937, dengan alamat Jalan Titiran nomor 27A, Jemaat Sektor 345 Dago. Hari ini Minggu 18 Mei 2025 pukul 8 WIB, sudah dilayangkan ibadah minggu di Rumah Duka Sejahtera Bakti, Jalan Industri. Jenazah akan dimakamkan pada hari ini, Minggu 18 Mei 2025, berangkat dari Rumah Duka sekitar pukul 14.30 WIB. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Nomor 6, jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 18 Mei 2025, telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Nyonya Marlina Sibarani Boru Marbun, bersama dengan anak laki-laki Arthur Sebastian Hasonangan Sibarani dan Adolf Christian Paruhuman Sibarani, beralamat di Jalan Setrasari Kulon 7, nomor 38, Jemaat Sektor Bumi Siliwangi, pindah jemaat ke HKBP Resort Jati Sampurna Bekasi, Distrik 19 Bekasi. Nomor 7, pemberangkatan dan pelantikan pendeta resort. A. Serah terima dohot pangojakkon pendeta Burhan Sianturi di HKBP Resort Bumi Anggrek, Distrik 19 Bekasi,
hari Minggu 18 Mei 2025 bertempat di HKBP Resort Bumi Anggrek Bekasi akan dilaksanakan pangojakon Pendeta Burhan Sianturi sebagai Pendeta Resort HKBP Resort Bumi Anggrek Distrik 19 Bekasi. Paduan suara Glorius dan Parhalado Resort akan turut serta dalam ibadah tersebut. B. Verifikasi HKBP Resort Bandung Tengah. Pada hari Sabtu 31 Mei 2025 bertempat di HKBP Bandung Reformanda akan dilaksanakan acara verifikasi HKBP Bandung Reformanda dan HKBP Resort Bandung Tengah, termasuk HKBP Lembang dan persiapan HKBP Lembang dan HKBP Sumedang, dimulai pukul 10 WIB. Selanjutnya serah terima jabatan Pendeta Resort HKBP Resort Bandung Tengah dari Pendeta Burhan Sianturi STH kepada Pendeta Agus Victor Sidauruk MTH setelah pelaksanaan verifikasi. C. Paborhaton dohot pangojakon Pendeta Resort HKBP Resort Bandung Tengah pada hari Minggu 1 Juni 2025 di ibadah pukul 10 WIB akan dilaksanakan pemberangkatan dan penyambutan Paborhaton dohot mangojakon Pendeta Resort HKBP Resort Bandung Tengah dari Pendeta Burhan Sianturi STH kepada Pendeta Agus Victor Sidauruk MTH. Selanjutnya nomor 8, ibadah doa bulanan. Pada hari Senin 19 Mei 2025 pukul 18.30 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah doa bulanan dengan tema mengasihi dan mengikuti Yesus dengan setia dalam pertobatan dan doa untuk kesejahteraan bersama seluruh ciptaan. Khotbah akan dilaksanakan oleh Pendeta Jeffrey Mansormin dan liturgis Sintua Harlan Sipahutar. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah doa bulanan tersebut. Nomor 9, pelantikan Panitia Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda 2025. Pada hari Minggu 20 Mei 2025 di ibadah pukul 10 WIB akan dilaksanakan pelantikan Panitia Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda 2025. Seluruh panitia diundang untuk menghadiri acara tersebut. Nomor 10, jadwal pertanggiangan sektor bulan Mei 2025. Pajajaran akan dilaksanakan pada Jumat 23 Mei 2025 pukul 18.30 waktu Indonesia Barat dengan tuan rumah keluarga M. Purba Borunababan. Tempat tertera. Nomor 2, untuk sektor RAAP Jumat 23 Mei 2025 ada ralat tertulis 18 WIB tetapi seharusnya 19 WIB dengan tuan rumah keluarga CH Dolok Saribu Boru Silitonga. Tempat tertera. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda akan mengucapkan untuk para jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 sampai 18 Mei 2025. Apakah ada Amang Inang, Naposo dan jemaat semua yang hadir di sini? Silahkan untuk berdiri. Ya, saya pun sudah berdiri. Baiklah, kalau tidak ada mungkin tadi pagi atau nanti sore ya. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Yesaya 46 ayat 4. Sampai masa tuamu, aku tetap dia dan sampai masa putih rambutmu, aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkan kamu. Saat roh di hatu tuamu, saya toktong doau jala roh di naubanon, saya au do mangusung hamu, au do mabahesa na sailaon, au do mangopa, au do mangabing jala au paluahon waeng. Jadi selamat ulang tahun untuk jemaat kita yang berjumlah 16 jemaat. Berita keuangan. Berita keuangan
untuk minggu ini, total penerimaan kita adalah Rp26.443.933. Penerimaan Rp15.943.682. Untuk sentralisasi Rp9.032.650. Dan untuk pembangunan Rp1.467.601. Demikian Tikting hari ini, Tuhan memberkati. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Huria nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, jamita di minggu kantate nakinan edehon edenai baru di Jahoba, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Sian ulaun ni apostel biddu 10 sada sahatu 10 walu, tapai hutihut ma di bagasan rohata hujahahok kami ma saluhutna. Panariasonon ni si Petrus taringot tu namasa di Kesarea. Alai dibegi akka apostel dohot akka dongan na di Judea ima, naung dohot dohape halak si pelebegu majakun hata ni debata. Gabe di badai akka naporsia sian Yahudi ima si Petrus, dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama. Bongok doho hape tu akka halak na so tarsunat. Jalarak manga doho dohot nasida.
Alai jojor sian mulana ma di patorang si Petrus nama sainin nama. Uju namar tangi yang au di huta Jope. Huida ma di bagas atau diku mijur sada inganan na bidang. Nama ropat suhi. Tartatan siya gijang rodi joloku. Dungi di nahu panok noti i. Huida ma di si akasiopat pat na ditano. Aka binatang dohot aka nama jirir rodi aka pidong namar tonga langit. Jadi hubegima suara nama dok tuahu. Hehe maho Petrus. Sesehati ma pangan ma. Alai nikku ma toka Tuhan. Aidang dung hudai naramun manang na soiyas. Alai mangalusi ma suara ipa dua halihon siya gijang. Unang ramudok naung niyasan ni debata. Rodi toluhali do masa songoni dungi ditait masa luhut nai musetu gijang. Dungi tongon di nasa tokini jongjong matolu halak di jolo ni jabu inganan nami. Akana disuruh sian Kesarea madapotonang. Alai di doktor di matuahu. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasidat. Alai aku pu dodongan naonomon. Jadi hubungoti hami ma jabu ni halaki. Dibaritahu ma tu hami naung ni idana suru-suruani jongjong di bagasan jabuna. Nama dok tu ibana. Suru ma tu huta Jope ma Josi Simon namar goar Petrus. Hatahonon ni ido tu ho hata na tau paluhon ho. Rodi sadok isin ni jabum. Alai mamuka dope ahu marjami tadisi. Gabe songgop matod di parbadia tunasida. Songon natu hita dimulanai. Disima huingot hata ni Tuhani. Nani dok nai. Aik do di dihonon ni si Johannes. Alai tod di parbadia do di dihonokku Tuhamu. Atong tung margogo maahu mangabat di bata. Anggo dos do HP siluana binasa basahon ni di bata tu nasida. Songon na tuhita. Akan naung gabe porsia di Tuhan Yesus Kristus. Dung di bege nasida hatai. Hohombe magabe dipuji made bata. Akanin nama. Asa dohot do HP. Tuhalak si pelebegu di lehon de bata hamubau ni roha. Asa mangulu. Ima sahatna hatan itu hatta di minggutta sadarion. Kantate edehon ede nai baru. Nyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Adong sada barita mardonga poda. Judul li barita mardonga podon. Kursi favoritku di gerejaku. Ima baritana. Kursi favoritku di gerejaku. Hamu kamanginang di sada parmingguon. Adong masada ina. Ina taon manok tong hudul di sada kursi molo marminggu. Jadi dang boy diganggu halak kursi si sada-sada. Ikon ibana asal jupang hari minggu akadongan na pengai boto. Unang huduli hamui kursi. Kursi ni na tade. Jangan diduduki kursi itu kursinya ibu ini. Hampir sude ruas nihuriai maboto ya kursi si sada-sadai kursi adong di baris patoluhon siap pudi. Isemai inatai do dang unang ber kamu tu pudi. Inatai do di beritahu. Jadi isada tiki adong maruas na baru hea marminggu di si. Jadi tiki roy na taon
Nabaruon, dia nggak tahu apa-apa. Langsung hudul di kursi. Hudul mai kursi. Dung hudul di kursi. HP ibu dina roina tanda mapuna kursi. Kursi favoriti. Nggak hudulin aton. Iberengin tanda puna kursi. Weh, dang ruas nih ka ipere permenda HP narohana. Ruas neberu du HP narohana. Jadi daktar dok ngamanangaha. Alai siam mulai disi inatai hudul gabe pudini natai mai bana hudul atong. Dakke abe bohina manis. Selalu murhing. Siam mulai ibadah sahat tuna amen. Dang sonang rohana. Busi saon. Boa sama dihuduli na taon nakikursiki. Saima di rohana. Amin. Masih jalan emak. Idok kema tuinata dongan na apala paling akrab. Boasa palo asom nakinan ni natai. Huboto do berjutu hani. Alay boasa palo asom mu inatai makuduli kursiki. Iboto huru. Semulai merminggu satu amin. Tukso huboto do manangaha ipola ni perminggu ni. Ninna inataima. Busi sao. Dangi? Dang sonang rohana. Dang las rohana. Adong donganna. Makuduli ingananna. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus. Boy dora sipata songoni perdalanan ningoluta. Molo adong dongata naing majoluani akan ata pikiri sipata juk dorohata. Inatai gabidang masuk tu rohana. Hape soino mabaga nga. Roy ba na marminggu. Alani kursi favoriti. Gabe mago panadonna. Tu ibadahna dohot Tuhani. Saudara-saudara, pernahkah kita mengalami momen ketika Tuhan bekerja dengan cara yang sama sekali tidak kita duga? Songo sinakinan itu kan. Dan idugay na tenaro ruas nebaru kan. Pernahkah kita melihat momen ketika Tuhan bekerja dengan cara yang sama sekali kita tidak duga? Bahkan cara yang membuat kita tercengang dan berkata, Tuhan, benarkah Engkau bekerja seperti ini? Hari ini kita bisa melihat bagaimana Tuhan menggoncang pola pikir umatnya dan bagaimana Tuhan membuka pintu keselamatan yang lebih luas lagi daripada apa yang dibayangkan oleh manusia. Yang dibayangkan oleh manusia itu yang masuk dalam proses keselamatan itu adalah hanya bangsa Yudea, holak kalak Yahudi, dan dohok tuna asing. Tetapi di luar jangkauan mereka yang masuk dan mau ikut dalam keselamatan itu tidak terbatas. Inilah poin yang kita bisa lihat dari Kisah Para Rasul 11 ayat 1 sampai 18. Kita melihat bagaimana Petrus harus menjelaskan kepada jemaat yang ada di Yerusalem bahwa Tuhan tidak membatasi kasih-Nya hanya kepada bangsa-bangsa di Yerusalem, hanya kepada satu bangsa. Tuhan memperluas wilayah misinya. Tuhan sedang menunjukkan bahwa Injil adalah untuk semua bangsa, semua lidah, semua latar belakang. Taberang mamanginang, dung sahat
Apostel Petrus tu Jerusalem adong ma perbedaan, adong persoalan. Buasa adong persoalan alana bongot Apostel Petrus tu bagas ni halak naso marsunat. Bongot Apostel Petrus tu bagas ni halak naso marsunat. Naso marsunat di si mahalak naso halak Yahudi. Jaladak kola bongot. Bukan hanya sekedar bertamu. Tetapi Petrus di rumah itu makan bersama-sama dengan orang yang non-Yahudi namanya Kornelius. Mangan ibana dohot halak naso Yahudi. Di pertemuan dohot halak Yahudi jojor ma di patorang Apostel Petrus ahana masa boy mataidai sian ayat 5 sahatu ayat 7 adong sahala leknan seorang perwira Romawi namargoar Cornelius nama biar mida debata jalana olo mangalehon godang asiasina parsilehon-lehon dosi Corneliusi tu bangso Yahudi jala ringgas martangiang. Di sadatiki Roma suruh-suruan ni debata tu si Cornelius madok asa dijupangi ibana Apostel Petrus dan akhirnya dia berjumpa sesuai dengan apa yang dikatakan oleh malaikat Tuhan. Dung jupang di mongoti Apostel Petrus ma bagas ni si Cornelius rapdohot pangi sini bagasi ditiki marjamita si Petrus Roma to di perbadia tutonga-tonga ni bagasi mamerengi Apostel Petrus gabe di mana sida di bagasan gorni di bata ama anak dohot to di perbadia hurian itu hatta nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Molotaida sian ayat 1 ayat 3. Dia do masalah na ubay na adong persoalan ni halak Yahudi na adong di Jerusalemi alabongot si Petrus tu bagas ni naso Yahudi. Na perjul dada holan alabongot alai alamangan. Kita tahu tradisi Yahudi mengatakan bahwa Yahudi dan non-Yahudi tidak boleh bersekutu. Dan boy marsaor ala dianggap do non-Yahudi isi pelebegu. Yahudi menganggap mereka adalah bangsa yang tidak kudus. Sedangkan bangsa Yahudi menganggap dirinya, menganggap mereka adalah umat pilihan Tuhan. Jadi eksklusif nasi datang. Hola tu diri na, hola kami do na dipilih di bata gabi bangsona. Ima hadirion ni nasida. Molo di luar kami si pelebegu doi. Ima hadirion ni bangsoi. Baru di bagasan ibu saya tabereng ma. Ketika orang Yahudi di Yerusalem mendengar perjumpaan Petrus, Cornelius dan seisi rumahnya, dang terjalo rohani halak Yahudi parlau ni si Petrus tujabu ni si Corneliusi. Dalam hati mereka berkata, ternyata orang yang bukan Yahudi bisa menerima firman Tuhan. Mengapa ini bisa terjadi? Karena menurut mereka sekali lagi holan nasida donatuk dan yang layak karena menurut mereka merekalah umat pilihan jala holat tu nasida do haluaon napinatupani debata. Di luar nih halak Yahudi mereka bukanlah umat pilihan dan menurut mereka hanya umat pilihan yang sudah digariskan Tuhan
itu hanya orang Yahudi. Karena itu mereka tidak dapat hidup bersama. Bangso marga dohot na asing dang boi domu tunasida. Ima napaduahon. Napatoluhon, ajaran ini juga sudah mendarah daging bahwa hanya mereka lah yang diselamatkan. Di luar mereka tidak ada yang dapat memperoleh keselamatan yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Napapaton lupa Apostel Petrus, lupa halak Yahudi bahwa ada amanat Tuhan Yesus yang mengatakan, amanat nih Tuhan Yesus. Didok, karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka di dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Lahomamu tulia pertibion, dirihamu manasida, tu bagasan goarni debata ama anak dohot todi perbadia. Ini adalah amanat agung Tuhan Yesus. Ini sudah diberitakan kepada murid-muridnya. Ini juga sudah disampaikan kepada bangsa Yahudi, tapi mereka lupa akan pesan agung itu. Tu saluhut bangso, berarti dangmar dia ibar. Alanihamu kamanginang, sian latar belakang ima. Masih putih hota sian turpuk jamita sadarion. Yang pertama, menjauhlah dari roh agamawi. Roh agamawi yang dimaksud adalah merujuk pada sikap dan cara berpikir seseorang yang terfokus pada aturan-aturan agama yang kaku dan formal, dan sehingga sering kehilangan esensi, sering kehilangan makna, sering kehilangan spiritual dari ajaran agama tersebut. Contoh sederhana, ringgas doi bana marminggu, alaidang ditadda de bata. Ima contoh sederhana. Nasai holan mengikuti aturan-aturan. Ringgas doi bana mangalak kahopak na tu gereja, alaidang ditadda de bata. Dia berpikir kalau dia sudah melakukan ritual-ritual atau aturan-aturan agama itu, misalnya orang Kristen ikut ringgas domar mingguin na, tetapi dia kehilangan makna, esensi spiritual ajaran itu. Lapatan ni namar minggui, hola rodo, marede, mulak, sai kosong sude, idolapatan na. Marminggu, alay dang pajupang dohot de bata. Lungud do roha sa ngoniate. Roi balay dang pajupang iba, hulului do disi, bohini de bataki, alay dak pajupang. Saya tadok hulului do disi, bohini de bataki. Kita nggak berjumpa. Martangi yang alay dak persea di tangiang na. Martangi yang alay dang persea di tangiang na. Piga-pigarin na lewat adong iberek kamu na di media yamang inang. Alayaw saulut tu inata nama buan anak nga sian rumah sakit Adam Malik Medan bake na tabrakan di jalan sekitar Dolok Sanggul Lautu Sorkam, ya. Adong ambulans siya Medan mabuat mayat ni anak nga do ambulanson inatay di Jolo. Iba na do supir di Jolo mayat di Puri. Hape sepanjang perjalanan di sekitar Dolok Sanggul tabrakan ma mobil ambulanson do truk. Mate ma supiri ambulanson. Mayat di ambulanson dope. Inat tahun na mabuan anak na di bagasan na berduka cita do iba na mabuan anak nga siya Medan Lautu Sorkam mayat do na binuan na.
Tong musay Jepang ngamayat supiri. Ibu ama tu sorkam. Sahat may bana tu jabuna. Parjulo daktar jalo ni bana. Didokko ni bana masongonon na dunga. Boa sabay no musongonon na masa Tuhan. Tungi jolo ni si malolok kumadua bakke. Anakku sada supir di ambulansi sada ina. Tangis si bana. Alay adong mahurwa na paingot-ingoton. Semua indah pada waktunya. Holani do hurwai idokon na paingotonon. Sude ulido ditikina ina. Alay daktar jalo iperbedut tong ison, iperben ni natay. Daktar jalo iko soni mau. Mabuat bakyaw hape birengok kumusi bakke ini mana. Alay disi hirana liluma satokin. Dia tidak bisa menerima kejadian itu. Tungi doko julma tu ibana martangiyak ko ina dangadok tangiyak saunari ina. Hiado hamu songoni di pojok ni rohamu na. Ibangi do hamu martangiyang alai daktar jalo muna martangiyang tu debata. Ada saatnya berdoa tapi tidak dengan hati. Martangiyang doi bana alai dang diboto lapatan ni tangyang na. Barminggu alai dang pajupang dohot debata. Martangiyang alai dak porsia di huaso ni tangyang na. Molo taida di 2 Timotius 3 ayat 5 didokon mereka menjalankan ibadah mereka tetapi pada hakikatnya mereka menyangkal kuasanya, mereka menyangkal kuasa Tuhan. Roh agamawi holan didok doi bana karisten alai dak ke apa Jepang dohot debata seperti ragi di dalam roti yang bertujuan hanya untuk mengembangkan roti itu, tetapi tidak sedikit pun memberi nilai gizi ke dalam roti tersebut. Roh agamawi dia melakukan hanya seremonial biasa, tetapi makna dan esensi spiritual tidak tinggal di dalam dirinya. Ido naniulani bangso Jerusalem, bangso Yahudi. Songon na dibaritahon di terpukon. Katanya mereka umat pilihan. Tapi ketika Petrus pergi ke rumah Kornelius, mereka tidak siap menerima orang lain untuk menjadi saluran firman Tuhan itu. Songon nina tenakinan, holak kudul di bangku patoluho siapudi, daktar jalo nina tei. Gabe mulak balgingi bana sia gereja. Dang ngadong nyaman todina Allah dang di jalo ibana Tuhan imian di bagasan ngoluna. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, itulah yang bisa kita petik yang pertama. Baru napa dua iko boto otado iya haluaoni dang holan tu bangso Yahudi. Keselamatan itu adalah milik semua bangsa. Keselamatan itu terjadi secara universal. Marhite panidangyon ni Apostel Petrus di bidu 10 ayat 34 1-35 didok. Nung ngatakas di ida rohaku naso si ida bohi debata. Naso si ida bohi debata. Sian ganup bangsa do tahejak kononna akana makabiari ibana. Jalan namang ngulahon hati goran. Takut kepada Tuhan dan takut akan Tuhan dan melakukan kebenaran. Daksi dabohi. Nakinan na marjami tau dinamod dengan 80 pitu ya, 80 pitu. Pitu anak konna. Tolu bawa pak berua. Sia mapahupuna, tolu macicina. Huberek siya ni. Hola saya nakin neng mula kautuson. Ito rijalang keluarga iyaw. Idokon. Inang pendeta. Ala hudoko disi.
biasa na manginang niku. Molo dung borha omak niba do bapak niba. Si pata dang dihasi holi anak ko nibe bagas hatubuan na. Bagas hagodangan na. Na adong do na tua-tuai. So na mamangulo do peneng omakku. Mula kau tu balige. Kakakku, abakku, adekku. Alani na tua-tuai no ma. Coba kalau orang tua ini sudah tidak ada. Bohado. Olo do peha memarpungwak kana marhaha maranggi. Tohore marang daung ima pakta. Alana adong gope na tua-tuaon. Si papa alana adong dope bapak niba omak niba. Omakku marsahik noeng. Hudok ko tu baru ku joi buat jotike asiro aku. Dang boy deba conangau sayo natangis mo natari hubereng boy ni omakon. Satoki kipas, satoki marsahik, satoki nipas, satoki marsahik. Ambil dulu tiket mama. Tiki mangolu do ibana. Boy patu paun nak kana denggan. Molo dung mate dang di bereng be. Tunggu lama, mana tahu nanti ada kerjaanmu. Habe hari Kamis tu radio maestro au. Naki kudo ketua laki. Boy dope. Boy dope hamu pajup pangakana marhaha maranggi. Fakta do, realita do. Alana mangulu dope oma odoh bapaon. Ima pengikak niak kapinopar. Boy mulak muse tuhu taha tubuanna. Benar atau tidak bisa kita lihat di realita kita masing-masing. Jala hudok. Ahado. Lagu edde hasiholan ni inang boru tambunon. Ternyata kembali lagi kantate, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Edena ibu Tuhanmu. Ikon Yesus dodong aku sahalak kuliludo. Rapon Yesus boya monang talumu suinaro sude johita dang mabiarau disi. Tuhan Yesus dongaki sa ihu tonoku Yesus oloha kunama. Ima pangoluhon ternyata kematian itu bukan membuat dia kecewa, tapi di situ dia dikuatkan. Bertahan 20 tahun marsahid. Alai maredde do ibana tu debata. Ima posni rohana. Bahwa bukan hanya orang Yahudi yang mendapat keselamatan itu, tapi universal. Halak Batak pedohot do marsaulihon haluauni. Hidok muse. Yesus ngoluni tondiku hodoha porusaki. Sudah. Ido edene baru. Mulai dene baru panguluhon. Mulai dene baru paubahan. Pertobatan menuju pujian. Pujian itu tidak lain adalah memuliakan Tuhan. Amin. Alanita berang namusina mangikut. Didok dison kantate edeo kamu ma ede naibar. Ainunga di pabain ibana akka halongangan. Alani di jodoh hitalau mangedehon Jahoba marhite ede naibar. Nakina pa hopuni opusi selsi do nakina nita he. Opusi selsi. Marede me ibana duk sai tikting. Edena nak perohaon dohot dagikon salpusian portibion alai di bagasan Tuhani dapat tu dohangoluan nasitong. Walaupun roh, walaupun
dari dunia ini, tapi kehidupan kekal menjadi milikku. Kesaksian dari kantate edenai baru diakka na porsea. Karena itu amanginang yang pertama, jangan pernah membatasi kasih setia Tuhan. Ingat dakolan halak kita, dakolan halak Batak, dakolan HKBP Reformanda, nadi Palua, dakolan HKBP Lembang, nadi Palua, dakolan HKBP Sumedang, nadi Lehon di Bata roha hamubaon. Alai lomodo rohani di Bata, manang tuwi senanaing pasahaton na, isenanaing paluon. Hak prerogatif itu hanya milik Tuhan. Allah bebas mengaruniakan keselamatan itu kepada siapa saja. Tetangga kita, teman kerja kita, bahkan musuh kita sekalipun. Ibu tohamu amanginang pergumulan namin na di Lebang. Adong piga-piga ruas nakaluarkan. Alay tolu minggu nasal pusian nakaluaron romu setuhuria. Ibu tohamu dak tutup pintu. Ala tu hatedang menutup pintu tu kasih songoni. Mulak maho. Mereka satu keluarga datang. Saya mengatakan, rohamu tu garejon, boto hamu mah. Molo rohamu tu son, ikon gabe jol mana burju di jolo ni di bata. 3 minggu mereka bersama-sama dengan kami. Unak pala pa ingo-ingo na ipuri. Penghakiman hanya milik Tuhan. Kamu datang saja, itu bagian dari pertobatan. Jadi proses ningoludak kita mabain, proses hidup menjalani hidup itu Tuhan yang membuat dan mengarahkan kita. Hidup benar, hamu bulak ni parjahatido, tumadik kodalanna, ido nani halomohon ni debata. Dakke halo morohani debatai parjahati terus gabe parjahat. Ingok mana di siamun ni Tuhani. Ahai dokon saingok maau. Dung sahat ho Tuhara jaumi. Rode bata marhite Kristus sadario dohorap doho tau di paradise. Kapanpun pertobatan itu mubaho Tuhan kita. Karena itu kita layak di hadapan Tuhan. Karena itu siapapun kita, dosa apapun itu yang kita lakukan, semua molo olo kita dipaubat tot di perbadia, gabe olo kita bertobat. Maka kita akan dilayakkan di hadapan Tuhan. Kita tidak layak merasa lebih hebat, lebih kuat, lebih berkuasa, dan memandang rendah orang lain dari kita. Singkirkan itu dari pemikiran kita. Mulak mahita tudalan nasi tong. Audo ibena hape sarupa do di joloni debata. Molo huwek kami nadenggan parjabar maiba hape di haluaon na pinatupan itu hani. Imamian di roha ng pikirata. Haporsyota na mangulu may mabay kita manada Tuhani. Bahwa bagi Tuhan keselamatan itu adalah milik setiap orang. Dakkolam marga si majutak, dakkolam marga si tanggang, sude marga rodisi. Karena itu kembalilah, bertobatlah, lakukanlah yang terbaik melalui nyanyian-nyanyian barumu kepada Tuhanmu. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Mauliatim ali Tuhan nungahu bege hami hatam nabadiyai. Pasu-pasu Tuhan hatami. Bohal nami may madalani ngulu nami. Asamu bahami Tuhan siya nakahagyot ni daging doho pikiran nami. Asa huboto hami Tuhan madalat dalan hanguluan. Napi natupam diaka parsauran nami. Doho akka dongan nami tarlumubi doho toali Tuhan. Porsia dohami Tuhan disudiak kapakubasyon nami di hasianganon. Dangadong nalipe siyan pamerengam.
atong homa na hupa tujuluhan. Lao makubasi hami sa luhut na karuas ni huriam na adong di HKBP Reformanda. Siyan sikola minggu remaja na poso na tua-tua nami di ingananon. Saibayan na sida Tuhan, toktong mamuji ho, dia kasudi pergumulan hidup. Naboy mabayan na sida mungkin gale, dia ka panadaw tuho, alay molo say hutangi ho kami hatami do hangoluan. Hatami do gogo tuhami. Gabi buhay hami Tuhan, madalani sudi ngolunami. Tungpe si pata maol mura si dalanan nami. Marsangap magwarmu Tuhan, dia kasudi akan nahugumuli hami. Di bagasa sadarion hubuak kami do Tuhan. Amanami padita resort pendeta Burhan Sianturi. Na sadarion dilantik, diojakkon di HKBP Bumi Anggrek di Bekasi. Homa Tuhan, nama masu-masu. Homa Tuhan, nama dongani sudi rombongan. Dinabor hat jala dinamulak penasida sahat tuingananon, sohurang manangaha. Songoni ma Tuhan keluarga besar Sitorus na di bagasan habot ni roh. Sadarion Tuhan naing pataruon ni huriam doh keluarga ma. Inana ni haholongan ni nasida tu inganan parsato kinani. Homa Tuhan nama dongani padao akabatabat sahat tu acara huria say marsangap mahwali Tuhan. Suaksongoni Tuhan akka program ni huria HKBP Reformanda. Homa Tuhan nama masu-masu parhaladom do akka naposong. Say sudi ma Tuhan parsauran nami. Mamuji ho ali Tuhan parasi roha jala pardenggan basa. Moladong Tuhan nama rulang tahun di bagasan sadarion. Huwag kami matuadopanmu. Homa mamasu-masu, leon gajang ni umur semangat, doho las ni roha. Akadalan sidalanan nasida, sian hodo ale Tuhan, atong ajarin nasida ma dok mauliate, tuadopamu na marmuliai. Moladong ruas ni huriam na di bagasan parsahito dope Tuhan, proses pemulihan sa tutikyon. Say homa Tuhan na patuguhon ha porsyon nasida. Dang tinggal honommu nasida Tuhan, ay huboto hamido. Hodo Tuhan padaoni, diak ka na marsak dohot nagale, diak ka na marsahit di sudi ruas ni huriam. Atong tuho mahupasat tami nasida, pargogoy mga losahit, asa bolong sahiti sosian pamotuan ni nasida, alay margogo ala ni huaso nasian todi perbadia. Alay amang pardenggan basa sudi pelayanan ni huriam, na adong di resort Bandung tengaon Tuhan, molo adong aka pergumulan nami. Hupasat kami masudi tuho ale Tuhan. Dang tau kami mangulahon manang ahapi. Dak tau kami mangalakahon nang usalak kapi Tuhan ulaon ni huriami. Molo soho nama joluani. Homa Tuhan nama dongani sudi perhalado. Ahapi Tuhan hamaulon na huwadupi kami. Say leonomudo jalan keluar. Di sudi aka pergumulani. Tuhan pos dorohanami. Dak tinggal honomu kami. Di sudi ulaoni atong marsangap magwar. Sesa dosa namin nagudangi. Asa tama kami hasahatan ni pasu-pasum. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Jalo jalatangihon tangyang nami. Amen. Marede mahita laos tapasah ma peliata.
Dung Jesus maringan Diau, Dung Jesus maringan Diau, Dung nasonang amun, Dung Yesus maringan Diau. Tatangnya pun ma pilihan tatuadupan di bata matani yang madina. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo maiga beuap na hutcus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajon. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada kami. Godang ni si leon-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana bilehon bin, Toniro di papadokku, Osanokon kokoki, Rodi salut anakku, upasahan Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajon, say saut malomo ni roham, di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadaryon hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panisanan, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Disodakun Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakun Tuhan di batama buhina tuho jala dipasaurhun madamena tutodim.